Assalamu alaikum. Sai English to Burmese ore. Ere sai fotome ar ek nombor di so cúndori. Hé bade dui nombor ma hoilla system gori di. Burmese de English or maze so, Burmese or maze English or maze fa zaiba. Dole aijja saiyum de ara howan hoijot saiyum ere so. Añí inore cúndor gori explain gori diyum beggúnore. Ar dóro, ar inore beci zorurot, inore zanangan beggúnotte ekkán gom. Na, cóon hoito asé no? Oke, añára cúru gorí nil. So, here ek nombor maze hoódde, Happy cooks rice and curry. Happy cook, cook mane raindó, rice tui bát rañdí felaiyó né, and bade ar curry, salon. Bát de salon rañdí felaiyó né. Le have plus subject plus ki verb three plus object ano, iyan ekkán extension hísabe asé no? Oke. Dole Ere hoódde, tami híñca bibila, tami híñca bibila, geno? Okay, next one, arekkán sai. Dui lombor mazé asé de, have you explained them? Have you explained them mane, tuñí tarare buzái di felaiyó né? Tuñí tarare buzái diyó né? Tuñí tarare buzái di felaiyó né hoilé, añára hoiya, have plus subject plus ki explain verb three no, tarfor object. Hoilé, turogu címpa bibila, turogu címpa bibila. Tuñí tarare buzái di felaiyó né, no hoiya? Enle, have you explained them? Tuñí tarare buzái di felaiyó né, no hoiya? Okay. Dole añára arekkán sai nombor three mazé. Tin nombor mazé asé de, have you ever traveled abroad? Have you ever traveled abroad mane, tuñí honótte musafir goijjó né bedecor mazé? Tuñí bedecor mazé honótte hode musafir goijjíla né? Musafir goijjó né? Have you ever traveled abroad? Abroad mane bedec. Naingkagu ki travel padala. Naingkagu bedecor mazé ki iba kri mane ar hoilé travel, trip, you know? Travel padala. Tuñí honótte bedecor mazé musafir goijjó né? Okay, nombor sair. Four mazé asé de, have you watered the plant? Have you watered the plant? Tuñí sarar mazé, gasor mazé faní di felaiyó né? Tuñí gasor mazé faní diyó né? Apun duigu yellow bibila. Apun duigu yellow bibila. Tuñí sarar mazé, gasor mazé faní diyó né? Hoiya? Have you watered the plant? Have you watered the plant? Tuñí sarar mazé, gasor mazé faní diyó né? Apun duigu yellow bibila. Okay, arekkán sai na, nombor five sai. Five mazé asé de, tuñí honótte tuáñr room manore saf, tuñí tuáñr room ore saf gorí felaiyó né? Tuñí tuáñr room manore saf gorí felaiyó né? Have you cleaned your room? Have you cleaned your room? Have you cleaned your room? Mi akengu tenchen ye lo bibila. Mi akengu tenchen, ten talau, tenchen ye lo bibila. Tuñí tuáñr aken manore saf gorí felaiyó né? Have you cleaned your room? Have you, have plus subject plus ki? Verb three plus extension no ekkán. Okay. Acúr buzí faijjó, no ekkán sai, nombor six ore sai. Six or mazé asé de, have you listened to this sound? Have you listened to this sound mane, tuñí hode fúinno né, fúni felaiyó né? To this sound, ek cér ibá, ek gana ibá, tuñí fúni felaiyó né, fúinno né? This plus ki? Noun. Tuñí gana ibá fúinno né? Di ticín le náthum bibila, di ticín le náthum bibila. Tuñí e ticín ba e gana ibá tuñí náthum bibila fúinno né? Have you listened to this sound? Geno? Okay. Dile arekkán sai, nombor seven asé no? Okay, seven mazé asé de, have you called your parents? Have you called, tuñí dhaikkó né, your parents, tuáñr parents ore, tuáñr maa baf ore. Have you called, tuñí dhaikkó né, your parents, tuáñr parents ore no? Burmese hoilé, mi, mi ba duigu, ko bibila, mi, mi ba duigu, ko bibila. Tuñí tuáñr maa baf ore dhaikkó né, dhaki felaiyó né? Hé? Tuñí tuáñr maa baf ore dhaki felaiyó né? Have you called your parents? Have you called your parents? Mi, mi ba duigu, ko bibila no? Okay, arekkán sai nombor eight. Okay, añctó nombor mazé asé de, have you studied for the test? Have you studied, tuñí hode study gorí felaiyó né? For the test, test olla buli. Tuñí test olla buli study goijjó né? Dóro, emtihan olla buli. Tuñí study gorí felaiyó né? Have you studied for the test? Ere hode, samoi be atua, lela bibila. Samoi be atua, lela bibila. Emtihan olla buli tuñí lela goijjó né? Samoi be atua, atua ibá for no, la. Samoi be atua, lela bibila. Emtihan olla buli tuñí study goijjó né? Have you studied for the test? No? Oke, ar hás gorí beca beci cúkuriya onorare, zará niki saiyó céc foijjonto, tarare beca beci cúkuriya. Uitará saidé nottó, zará niki dur foijjonto fúniyóre ar hotá last hotá, tarare beca beci cúkuriya. Hámaka uitará, hámaka video re share goittó no fare onnozonar hañsé. Ar endilla zodi interesting video ókkol faite hoó de óile añára hámaka añárar channel mazé subscribe goró, ar Facebook ore añára follow goró, hámaka onnozonar share gorí do. Thank you so much for watching.